The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Pur ni 26 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kalay peng Chinmi tampi an umnak Hmanro khua cu sac ralkap le Pyusawṭhi nih inn hra an khangh. Tonzang peng mawṭaw cangh ruangah minung pasarih nunnak a liam. Sagaing peng ah sac ralkap nih PDF sakhan cu an luhhnawh i PDF 13 tel in tualchung mi 18 an thah hna. Karen ramkulh Mese sac ralkap sakhan in Khahmah 430 battalion ralkap dihlak cu Karen nih hriamtlai sinah an lut. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sagaing ramṭhen Kalay peng Hmanjaw khua cu Kalay Gangaw lampi in rallam a seltu sac ralkap le Pyusawṭhi nih nizan June ni 25 chun hnu ah inn hra an khangh tiah Hmanjaw khuami pakhat nih The Chin Post ah a chim. Cianta khua umhmun khuarmi sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna nih Hmanjaw khua cu an khangh pinah Kalay Gangaw lamkam ummi inn hna zong an khangh tiah an chim. Inn khanghpiak a tongmi hna min cazin kan hlat khawhmi hna cu Pu Pheng Tu, Pheng Tu Nute, Pu Ṭial Hmung, Pu Tin Khup, Pu Kam Bik, Pu Hrang Mawng, Pu Biak Zel, Leng Hmet Sui, Pu Chan Awng, Pu Sang Tawi Hmanraw khua hi inn 350 leng umnak a si i Chin miphun tampi an umnak khua a si. A luancia 2022 kum lio ah sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah khuami dihlak cu an zaam i an zaamnak kum khat tluk a si cang tiah tualchung mi hna nih an chim. Kalaymyo peng Tasi khua nizan June ni 25 CNDF le sac ralkap kar kahdohnak a chuak i Vakok CNDF in ralkap min Ralkap min Khanh Caw cu a nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah hriamngan kuan nih a tlak i CDF KKG in ralkap pakhat zong hliamhma a pu ve. Tasi khua zong mei in an khangh tiah Zalen nih a ṭial. Chin ramkulh Tonzang peng Sialtaw Zaang khua in Singkial Zaang khua lei ah ram ruak hum dingin a kalmi mawṭaw pakhat cu an kirlei ah ruahlopi in canghsualnak a ton ruangah mawṭaw chung cuangmi pasarih nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. June ni 24 chun suimilam 12 hrawngah Singgial Zaang khua in Siatawng Zaang khua lei i a kirmi Pu Mang Khen mawṭaw cu thing in tuahmi Jesuh cu hleidonh an tan lioah hleidonh nih Hleidonh nih a khiahpi hna i cu mawṭaw cu hlei tangah a tla tiah theih a si. Singgial Zaang khua ah mithi an um caah chungkhat sahlawh hna nih ruak humh dingin an zulhmi mawṭaw cu hleidonh an cawh lioah hlei cu ruah lo piin a tla i mawṭaw chung cuangmi pasarih nunnak a liam. Minung pahnih hliam an tuar i hliamhma tuarmi hna cu Jesuh sii-inn ah an thlop hna tiah Singgial Zaang khua mi hna he naihniam in a ummi hna nih an chim. Mawṭaw canghsualnak ruangah nunnak a liammi hna cu nizan June 25 chun suimilam 12 ah Khrihfa phunglam in ruak vuinak an tuah tiah theih a si. Mawṭaw a tlaknak thinglei donh cu a rop tuk cangmi a si tiah a si cang tiah cuka lam a zawh tawnmi hna nih an chim. Singelzang khua cu Jesuh cu inn meng thum hrawng aa hlatnak ah a ummi a si. Kalaymyo in meng 20 aa hlatnak ah a ummi khua pakhat a si. Chin MMA celhthiam Myanmar ramchuak Joshua Van cu June ni 24 UFC Fight Night Jacksonville ah UFC i a puai hmasa bik aa celh i hi puai ah hin Kazakhstan MMA celhthiam Jargas Jumagulov cu round thum an i celh hnuah judge pahnih biakhiahnak split decision in a tei. Joshua hi Myanmar mi lakah UFC aa celh kho hmasa bik a si i tuanbia ṭialtu pakhat a si pinah Chinmi hmaihngaltertu arfi pakhat a si. Joshua Van hi a ra laimi August ni riat Dana White Contender Series ah i celh ding a si nain Zhumagulov he aa celh dingmi pa cu a chuah caah UFC lei nih Joshua cu zarhkhat lawng caan um ah an luhter. Puai dih hnu UFC interview ah Joshua nih cun i din loin rak kir zau ka duh tiah a chim. Chin Youth Organization of North America CYONA tawlrelnak in a ra laimi July ni thum 2023 ah hin paih suamnak a um lai i cu paih ahcun atu lio Chin paih champion Mang Ceu Lian le Naga paih champion Venuzo Dehuo cu USA ah an i pai lai tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in CYONA paih tawlreltu Salai Duh Cem nih The Chin Post biahalnak a leh ning ah Naga champion Venuzo hi CYONA nih USA ah i pai dingin an cahmi a si. Chin champion Mang Ceu Lian he lawng CYONA paih ah hin an pai lai i Chin paṭhawng pariat hna zong a hramthawknak ah CYONA Championship in an i pai lai. CYONA Board Treasurer le Sport Director a ṭuan liomi Salai Duh Cem nih cun kan i timhtuahnak duhsah tein a tlamtling thluahmah. Paih hi pay-per-view PPV in kan zuar lai i dollar 65 a si lai. Ani ah cawk a duhmi an um ahcun a man zong a kaih a si te lai. Hmailei ah Naga paṭhuang Venuzo cu US ah rat in Lai paih tein Lai paṭhawng pakhat he peihnak caan ṭha hi a um ti lo kho men. Cucaah mipi nih CYONA tuahmi paih hi thazaang kan chuahpi ulaw rak kan telpi u tiah The Chin Post biahalnak he pehtlai in mipi sin sawmnak a tuah. Naga champion Venuzo Dehuo hi 2023 Naga Wrestling Association paih champion liomi a si i Naga paṭhawng vialte a teitu a si. Cu bantukin Chin paṭhawng Mang Ceu Lian zong atu lio ah Chin paṭhawng vialte a teitu a si. Naga le Chin paih hi aa khat dih lo nain zaha 90 cu aa khat khan a si caah Naga le Chin miphun nih kan i hrawm khawhmi lentecelh a si. Kan Lai paṭhawng Rung Lian Ceu, Biak Hmun Sang, Uk Lian Thang le Van Ceu Hmung hna zong Nagaland ah Naga paih in an rak i pai cang i atutan hi Naga miphun nih Lai paih in an i paih a voi khatnak ding a si. Myanmar ram ah Mocha thlichia in hartongmi cu minung 1.6 million an si i anmah caah dollar 10.5 million bawmhnak ka pek lai tiah Australia nih June ni 25 ah a thanh. Bawmhnak pek kan timh tikah sac ralkap kan dirpi hna a si lo. Cu pinah hi bawmhnak hi sac nih an co lonak ding caah UN tang a ummi mihar bawmhnak petu bu hna sinah kan ap lai tiah an langhter. Mocha thlichia in hartongmi hna bawmh khawhnak ding le him tein bawmhnak pek khawhnak ding caah sac ralkap zong Australia cozah nih a nawl tiah theih a si. Australia cozah nih an langhter ning ah Myanmar ram le Bangladesh ram in hartongmi hna caah dollar 12.5 million bawmhnak kan pek hna lai. Myanmar ram caah dollar 10.5 million le Bangladesh ram caah dollar 2 million pek ding in an langhter. Myanmar le Bangladesh ram caah Australia cozah nih 2022 le 23 ah dollar 1 dollar 145 million bawmhnak a pek cang tiah theih a si. Sagaing peng Kinṭaw khua le Minsi khua cu sac ralkap nih nizan cu ni 25 zinglei ah an luhhnawh hna i PDF chungtel 13 an thah hna pinah tualchung mi nu pahnih cu an tlaihhrem hna hnuah an thah hna. Cun tualchung mi pathum zong an thah hna i thah a tongmi dihlak hi PDF 13 tel in 18 an si tiah Khat Media nih a ṭial. Tualchung mi pakhat nih cun nunnak liammi dihlak hi 18 an si. Minsi khua mipa pakhat cu hliamhma a tuar i thah a tongmi hna chungin cheukhat ruak cu khangh an si. Minsi khuami U Pauh kum 69 cu sac ralkap nih an kah i a nunnak a liam. A nupi cu atu tiang khoika a um hngalh a si lo. Kinṭaw khuachung ah sac ralkap hna cu meithal i thlah pah in an lut i tualchung mi Ku Minh Caw kum 37 le U Mong San kum 50 hna cu an umnak inn ah meithal in an kah hna tiah a chim. Paku ramṭhen Ceuṭakha peng khuate pahnih cu sac ralkap nih hriamngan in an kah ruangah khuami pali nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. June ni 24 zanlei suimilam 4 hrawngah Pinzalo khua hrambunh Khahmaya 264 in sac ralkap nih 120 mm hriamngan cu Ṭaming Ingkung khua le Ngaphe Ing khua an kah tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan lungthum an kah ruangah Ṭaming Ing khua nichuahlei sang ah hriamngan kuan cu a tla i khin nu le min hngalh lomi nu pakhat a nunnak a liam pinah ngakchia pahnih hliamhma an pu. Ngaphe Ing khua certual zongah hriamngan kuan a tla i khuami pahnih nunnak a liam tiah khuami hna nih an chim. Yongle Pin pengkomh Ceuṭakha khua peng ah sac ralkap nih khuate lei ah nifatin ti awk in hriamngan an kah tiah KNLA PDF Ceuci Battalion 91035 nih an thanh. Hmunram Kuihye peng Hnikkaying khua ah sac ralkap nih nizan June 25 ah helicopter in kahdohnak an tuah ruangah khuami pakhat nunnak a liam i pali hliamhma an pu tiah theih a si. Ye peng Hnikkaying palek sakhan cu Ṭangṭi phu hna nih June ni 25 chun ah an kah caah sac ralkap helicopter nih khuachung ah kahdohnak an tuah i Nikaying khuami chungkhar pali lakah an fanu pakhat cu a nunnak a liam i pathum hliamhma an pu tiah theih a si. Cu pinah Nikaying khuami ngakchia pakhat zong hliamhma fak ngai a pu i Lamaing sii-inn ah an kalpi. Nikaying palek sakhan um sac ralkap le ṭangṭi phu hna cu PDF nih suimilam pahnih leng chungah an kah hna caah helicopter pakhat pahnih nih an bawmh hna tiah theih a si. Sac ralkap pakhat cu hriamnam he Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA sinah a lut i tangka chiat sing 20 an pek lengah Army Commander rian an pek tiah The Kokang nih June ni 26 ah an langhter. Sac ralkap ṭatmah 99 kuttang battalion 419 in ralkap tan ṭhaih ong cu a hriamnam he June ni 20 ah MNDAA sinah a lut i nihin June ni 26 ah Mungku pengkomh ukhruainak phu nih donnak le lawmhpinak an tuah. Tan Ṭhaih Aung cu rifle zun khat, kutcheh bom lungkhat, kuan bawm pakhat, meithal kuan 186 le MNDAA sinah hin a lut. A luancia June 15 lio zongah sac Battalion 128 in ralkap pakhat zong MNDAA sinah a hriamnam he a rak lut cang. MNDAA sinah hin sac ralkap pahra nak tlawm lo an lut cang i Min Aung Hlaing kuttang ah rian a ṭuan rihmi sac ralkap dang hna zong mipi lei ah rak lut ding in MNDAA nih cun a sawm hna. Karen ramkulh KNU Brigade paruk hmunram Kawkareih peng Ṭamainkung khua um sac ralkap sakhan cu PDF nih an kah i ralkap pariat an thi tiah Seoul Dragon Drone Force SDDF phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. June ni 21 zinglei suimilam pasarih ah sac ralkap sakhan cu KNU KNLA Battalion 18, Black Leopard Kalam, Naga Phyu Kalam, Chia Phyu Kalam le Seoul Dragon Drone Force SDDF phu hna i bawm in an kah i zanlei suimilam panga tiang kahdohnak a chuak. Sac lei in ralkap pariat an thi i PDF in ralkap pakhat nunnak a liam ve tiah theih a si. Kahdohnak a dei in sac ralkap a thimi hna ruak cu mizaw phurhnak mawṭaw in an lak hna i sac lei nih hriamngan in khuate lei zong an kah tiah theih a si. Karenni ramkulh Mese sac ralkap BP leitum sakhan in ralkap zakhat tluk ummi Khahmaya 430 battalion ralkap pawl cu an dihlak in Karenni hriamtlai phu sinah an lut tiah theih a si. Dothlennak phu media pakhat a simi Ngui Mung Tan Media nih Khahmaya 430 in battalion commander le deputy colonel Zani Aung le deputy battalion commander Major Chotu telin battalion ningin sac ralkap pawl cu Karenni hriamtlai sinah an lut tiah theih a si. Hi thawng hi a dikmi a si ko. Asinain cu kong he pehtlai in chimnak nawl le phuannak nawl kan ngei lo. Chimnak nawl ngeitu hna nih official in thanhnak an tuah te ko lai tiah Ngui Mong Tan Media nih an langhter. Khatit Media nih hi kong an langhter ning ahcun trip khatnak ah Battalion Commander le Deputy Battalion Commander nih an hruaimi sac ralkap pawl cu sakhan lengah hriam an chiah i an trip hnihnak ah sakhan chungah a tangmi sac ralkap pawl cu hriamnam an chiah ṭhan. A dihlak ah meithal zun zakhat leng le Miakpi hna zong Karenni hriamtlai nih an lakpiak hna tiah theih a si. Khamaya 430 Battalion in sac ralkap pawl cu Karenni hriamtlai nih ṭha tein an zohkhenh hna i caan a zat tikah thawngthanhnak an tuah te lai tiah Khattit Media nih a ṭial. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.